Juice mõõdab ökoloogilist jalajälge. Uus osa igal kolmapäeval www.lastekass.ee. Osa sööki ostavad inimesed poest, aga osa kasvatavad nad ka ise. Reisida saab jalgsi, jalgratta, auto, bussi, rongi, laeva, lennukiga. Ainult suvel on nii soe, et ei pea eluruume kütma. Muudel aastaaegadel on vaja tube soojendada. Soojendada on vaja ka vett. Vesi on inimese eluks hädavajalik. Inimene ilma riieteta hakkama ei saa. Osa riietest tehakse ise, osa ostetakse poest. Tere! Me õpime Jassiga igapäevase eluga seotud sõnu. Oi, aga vaadake, missugused porijäljed teist siia põrandale maha jäid. Palun vabandust, väljas oli just vihma sadanud. Pole viga. Porine jalajälg on maakerale tühi asi. Palju hullemad on ökoloogilised jalajäljed, mida inimene jätab. Mis asi see ökoloogiline jalajälg on? Kas mina teen ka ökoloogilisi jalajälgi? Kindlasti. Ökoloogiliseks jalajäljaks kutsutakse inimtegevuse mõju planeedile Maa. Oma igapäevase elu elamiseks on inimesel tarvis mitmeid asju teha. Süüa mitu korda päevas, omada ja kütta eluruumi, sõita kodunt kaugemale ja tagasi. Igasugu töödeks ja tegemisteks on kokku vaja päris palju asju. Toidu, asjade ja kütuse tootmiseks kulutatakse alati loodusvarasid. Täna kasutab inimene loodusvarasid palju rohkem, kui planeet taas toota suudab. Inimeste ja looduskeskkonna tasakaalu uurivad ökoloogid. Mina tean, sõna ökoloogia tuleb kreekakeelsest sõnast, mis tähendab maja ja kodu kohta. Planeet Maa ongi kõigi inimeste ja eluslooduse ühine kodukoht. Teadlased ütlevad, et inimesed ostavad liiga palju selliseid asju, mida neil tegelikult vaja ei ole. Jah, paljudes peredes ostetakse liiga palju toitu tagavaraks. Osa sellest toidust läheb halvaks ja tuleb siis ära visata. See tähendab, et päris suur osa loodusvarast on kasutatud täiesti ilma aegu ja me ei saa seda loodusvara enam kunagi tagasi. Meil on ainult üks maakera ja sellepärast ongi vaja säästlikku eluviisi. Ma tahan seda jalajälge näha. Ökoloogiline jalajälg on kujundlik ja näitlik väljend. See väljend aitab inimestel maakera peale hoolivamalt mõelda. Aga kas ma ei saagi siis seda vaadata? Saad ikka. Tartu Ülikooli teadlased on teinud programmi, mille abil saad arvutada iseenda, oma perekonna, lasteaia, kooli või töökoha ökoloogilise jalajälje. Vahva, lähme seda kohe arvutama. Aga lähme. Mind ennastki huvitab meie pere jalajälje suurus. Aga kuidas me teame, kas tulemus on hea või halb? See kalkulaator võrdleb arvutustulemust teadlaste arvutatud keskmise jäljega. Jälg ei tohiks ületada 2,1 globaalset hektarit aastas, aga eestlastel on see hetkel 6,5. See tähendab, et me elame teiste maakera piirkondade ja tulevate põlvede arvelt. Kui kõik elaksid nii nagu meie, oleks meile vaja 3 maakera. Hakkame aga pihta. Ja ongi tulemus valmis. Appi, meie pere ülalpidamiseks on vaja 4,3 maakera. Kuidas me maakerasi juurde saame? Mitte maakerasid ei ole juurde vaja, vaid oma tarbimisharjumusi on vaja muuta. Siin me vajame sinu abi, tarku Renn. Kas sa õpetad meid veelgi säästlikumalt tarbima? Aga muidugi. Elad korduks muinasjutsa läbi. Ökoloogilise jalajälje kalkulaator on üks viise teada saada oma elustiili mõju maakera jätkusuutlikkusele.
Mida enam kulutame toidu, asjade ja energia tarbimisele, seda suurema jalajälje endast maha jätame. Jätkusuutliku eluviisi puhul ei ületa inimese ökojalajälg 2,1 globaalset hektarit aastas. Vaata, kui suur on sinu ökojalajälg. Kliki siia!